Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua ntej no qhov nej pom cov duab nyob rau ntawm no es muaj neeg ntsauv coob coob yog muaj ib qho xov xwm uas yog muaj ib tug niam pog laus nws tau tas lub neej txoj sia. Kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, tab sis nyob rau thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw los yog nyob rau ib lub hoo hias uas lawv tau coj cov neeg tau txais tus kab mob no coj mus pw thiab coj mus kho nyob rau ntawm lub hoo hias no. Yog li ntawd ua ntej uas nej yuav saib thiab nej yuav pom daim duab uas tus neeg sawv, tus neeg uas nyob ib ntawm tsob ntoo no yog ib tug niam pog laus uas nws tau mus dai tuag na, tsis yog tias nws mus ib os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov ntawm no kuj yog ib qho xov xwm uas kub thiab ceev tshaj plaws los yog txaus ntshai ntshaus siab kawg nkaus nyob rau hnub tim 11 lub 11 hlis xyoo 2021 uas yog hnub no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhov uas nws mus dai tuag no kuj tsis paub hais tias yog vim li cas rau li cas, tab sis raws li hnov xov xwm thiab hnov lawv hais paub los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv mus kab tua lawv mus kho mob nyob ua ke hauv lawv tau hais paub hais tias tus niam tais no ntshe nws muaj kev chim siab thiab vim yog nws laus lawm rau qhov tias nws muaj hnub nyoog li 60 tawm lub xyoo dhau ntawd lawm, ntshe nws tu siab qhov hais tias tej tub tej ntxhais los yog tej kwv tij neej tsa nws cov neeg tsis muaj tus nqa zaub nqa mov tuaj rau nws noj los yog vim li cas kuj tsis paub qhov tseeb thiab, tab sis hnov lawv hais li ntawd. Muaj ib co lawv nyob ua ke lawv kuj hais tias ua cas lawv tej txheeb tej ze kuj nqa zaub nqa mov tuaj rau lawv noj tag, tab sis mas tus niam pog no nws ho tsis muaj zaub muaj mov nrog lawv noj li. Ces kuj tsis paub tias yog tim xam hej yog qhov no los yog li cas nws thiaj muaj txoj kev xav thiab txoj kev nyuaj siab loj. Tej zaum nws kuj xav tias ntshe yog nws tej neeg tej txheeb tej ze tsis nqa zaub nqa mov los yog tsis xam nws es lawv thiaj li tsis nqa zaub nqa mov tuaj rau nws noj, ces ntshe nws xav txog tej no nws thiaj tu siab nws thiaj li mus txov nws txoj sia mus dai tuag nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo uas nej tau pom los ntawd. Tab sis mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm zoo thiab phem los yog tias nyob rau lub sij hawm no muaj mob muaj nkeeg li no, yog tias yus muaj ib tug tib neeg twg nws raug mus kab tua no, peb sawv daws yuav tsum tau sib hlub thooj siab koom ntsws los sib pab xa zaub xa mov mus rau tus neeg mob uas nws tau txais tus kab mob no tau noj kom nws thiaj li muaj dag muaj zog thiaj li uas yuav zoo sai. Yog li ntawd, qhov xov xwm no kuj yog ib qho uas ntshaus siab nyob rau lub sij hawm tam sim no kawg nkaus na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum txhob ua siab hlob thiab thaum yus muaj tus mob los yog yus hub xwv hais tias yus tau txais tus kab mob no lawm, yeej meem mus kuaj tom tsev kho mob los yog tom kws kho mob kom sai li sai tau thiaj li yuav pab tau yus thiab. Rau qhov nws kuj tsis yog tias yog ib tug kab mob loj loj, tab sis mas yog yus tsis mob siab yus tsis rau siab kho tiag tej zaum yuav ua rau yus tag lub neej txoj sia los kuj paub tsis tau. Dhau los ntawd lawm, hais txog ntawm tus kab mob no, nws kuj tuaj yeem kho tau, rau qhov ib tsoom kws kho mob lawv kuj muaj npoo hias thiab lawv kuj kho coob leej coob tus los lawm, nws kuj tuaj yeem kho tau yog tias nej ua raws li lawv txoj cai.